Tuzing hi ka birthday ni si le Oh, happy birthday. Bawipa thluachuah in pe seh. Amen amen. Bawipa nih tuzing ah hin ka birthday a si bantuk tein tuzing hi zakatala chim ding kha ka ngei. Chim ding kha ka ngei ka ti ko lai tati. Ka vun i ngai ngai Bawipa ṭha ka nu le hna nanmah vialte nih nifatin te zing fatin tein thluachuah pek pengmi ka si kha ka vun i hmuh tikah khan kai lawm tuk hringhran. Ka nu nu ka pi nu khuang nih na fung kong a vun chimmi kha ka lung a tling tuk. Mah ca cun pei ka ri ka ti lengmang cu atu hi Laitlang zong hi Chin timi hi Bawipa nih a dang te a kan chia lai timi hi an rak chim lengmang ka ti. Kan vailam tung te hna nih Chin ahcun Laitlang hi a dang tein Bawipa nih a kan chia lai timi kan pi le pu nih an rak ti lengmang kha cawhno le khuai le ti a luang lai a ti ti bantuk kha an chim kha kan hnathlam ka hmit lio si e ma kha kha bia kha kha pu zong kha ka ruang lengmang te kha lio an chim lo cu hruh bantuk khi a rak lo na tin tlin lengmang do in khi a rak um le Pathian nih hin bia hi kan a ruahmi hna khi Bawipa a kawl taktakmi le naih tein Bawipa nih bia a ruah duhmi hna le a chim duhmi hna a ruah lengmang mi hna a chim lengmang mi hna kha a tak a vun tlin lengmang mi hi hmu a si chin lengmang ko. Cucaah cun tu le fale nih tampi Thiang Thlarau nih Joel chung i Thlarau tar hna le nungak hna le tlangval hna nih tiah a vun chimmi langhnak kha ti mang manh ding langhnak hmuh ding hi kan miphun nih tampi kan herh. Ka ti lengmang mi cu vision timi hi Bawipa nih a kan ruahmi Bawipa nih bia ruah hnu ah khan cun tlolh kha nga ti lo. Kan tlolh ahcun kanmah kha kan fak. Khakha bia kha a lulu te a tling ko. A chim lo tu hna vun si hna khi mi nih zei an rel lai rel lai lo timi khi i ti ding khi si lo. Amah kan nih cu ka timi cu ti bia kha kan chim la le a dih cang. Kan chim cang cu kan ṭavuan ci cang cu aw. Na ti chim lo tu kha kan chim lo tu kha Bawipa nih kha rian a kan fial duh ti lai lo zumtlak lo sal kan si caah khan mu a bia kan kenmi kha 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 kei ka nunnak fak pein Bawipa nih kha fiannak a ka pek. Cucaah cun chim khi kan rian si an theih kho mi vialte nih an theih khawh chungin miphun ka caah siseh kan nih bia hna cu zeitindah a man um lai lo ti bantuk ruah ding si hrimhrim lo. Bawipa nih an chimter mi kha nang na chim cang na chim ahcun na ṭawan a ci ko na ṭuanvo kha a lim ko an tuah le tuah lo tu ah khan cun amah le a theitu nih khan tuaktan te ko hna seh ti khi ka kalpi tawnmi si. Le tuzun zong ah hin Bawipa nih ka thinlung chungah bia a vun ra tukmi cu naitan kan khawmpi ah khan siama khawte kha Bawipa nih ruahlopi a vun thlah cu. Thla ani cu ka chim cia bantuk ka tawn har tukmi si i kan kan va leng lai ti hmanh ah khi len ka zawh ngami khi si lo. Kha bantuk si tikah khan Bawipa nih kan khawmpi hi thluachuah pek timi a a langhnak ah khan a rak thlah. A rak thlah lakha lio te ah khan Ezekiel 37 kong kha a chim. Bible kha khan Kawl holh in amah nih khan a chim le kei nih khan kha lio ka holh le ding ka thiammi dang Siaral Hmung nih khan a leh ti le ti ka ruahnak te kha lio Thiang Thlarau kha ka nunnak ah ra pe hna hlah ti bak kha si cu. Nangmah caan si ca pe hna hlah ti kha si le thiam dong thiam lo ka holh le a ruang cu Bawipa nih khan cawng si ti a ka duh timi khi fiang tein ka thei. Amen. Kha si ko seh. Ka thei lomi le ka tuah khawh lomi kha Bawipa nih khan a fial lo. Ka theimi chung tein palhpa bu zong kha va si ko ning law a tling tein cu Pathian bia cu ka Lai holh hmanh kan va tlin lo va si ko Zophei holh hmanh kan va tling lo va si ko la Kawl holh chinchin cu a hla tuk a ruang cu kei Kawl Kawl i Kawl holh holh in rian ka ṭuan lio cu vawlei lei rian ka ṭuan lio si le tinran pek te hna cu Kawl holh in ka chim hna cu ka thiam tuk ko keimah le study kan tuah ve mi te khi cu kan thiam ngai ko lai natin Pathian bia vun chim ti ahcun Bible hi ti a khong sin theih man har ngai cu. Kawl holh le Lai holh kai dang tuk le ti. Amen. Kawl holh le Lai holh ai dang tuk le ai Bawipa ka mual ma pho ne ko lai ti bak hin ka ruah na tin Thiang Thlarau na ka bawm le ka ruahnak leng khan Bawipa nih khin li khon ah a vun ka pek cu amin thiang thang tha ko seh. Ka langter dum ka nu hna step pakhat te kha ti Bawipa nih khin a vun ralṭhatnak a vun ka karhtermi kha tete ka khan duhmi cu su kha khan ka pal le ka thiam kha ka langhter duhmi si loin khan Bawipa nih ral cun ka u party le an pa le kha an pa bak kha midang kha pastor zong an um ko la thiah ding an pa kha an nun thlanter a harh tikah khan caan kha pe pe ti kha ra tuk cu aw a ṭih le tikah kha ah khan. caan kha pek ah khan cu a nun kha a ṭhang ding a si kha ka vun Bawipa Thiang Thlarau fakpi in khan rian a ṭuan caah khan zeidah ka pek khawh lai timi kha ka tuak te lai kha kan ni cu caan kha mi tampi kan hmang lo. Hoi atu tan program ha mak ning cu Bawipa nih khin mi kha khin bulletin ning kal ning khin zeihmanh kal kha a duh lo. Ka kal ka kai le ka khan a hermi ka chim le mah bak in khan a hram kan thok le zapi bak in ot i zapi in donghter lengmang ding kha si. Zapi in ot i mah khan thlacamnak kha ai khum khawh zat. Bawipa nih ka thinlung le ka ruahnak a vun chiahmi zat ti kha ti ya cu minung ka si ca ka tling bak lo cu. Ka tlin lomi khi za thong khat khi kai thei. Natin Bawipa nih keimah a ka timi cu na ban khawh tuk ah khin ka lungtling ko ti bak a si. Bawipa min thang. Amen. A ruang cu ka tlin lo na kha kai thei ko bu ta midang kha vun ti ve ahcun caan kha khi bulletin in a vun kal ding kha Bawipa nih a duh lo tikah khan chairman keimah caan tlaitu ka si worship kha ka vun hruai chih. A donghnak zan kha cu Bawipa nih worship hruai ti hlah ṭum law midang kha pe hna law nang a tang ah va lam ti bak a si cu. Khati uak cu kan naunu kha kan fanu a ka ucicia nu a fate kha nang worship rak hruai law ka ti le kei tu kha a tang ah khan a donghnak kha cu Bawipa kha ka si khawh tuk. Zeitin ka thangṭhat zong khi ka thei lo le thangṭhat cu zeiti thangṭhat thiam le thiam lo cu um ti lo cu ti. Kanmah cu Bawipa kan thangṭhat Bawipa sunparnak pe thinlung dihlak ruahnak dihlak nunnak dihlak ka sining pum le sinak dihlak Bawipa va thangṭhat ka si ko caah zeiti mi nih an ka zozo lo kha a biapi khin ka chia ti lo. A si kho chung te va cawl va cang kha si ko a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. A ti bak ah khan ka upar te le an pa le atu kan un a rak rami hna pawl ti Bawipa nih khin hna anmah bak kha bawm duhnak le anmah kha hi tutan an ratmi hi a phi hi um lo si kho le bak lo. Hi hi a ruang cu caan tawi tuk kha pumh a si tikah kha kha thawngṭha nih kha an nun kha an nunnak kha a la dih manh hna lo. Cucaah cun anmah ca hi titan program ser hau ti bak kan nunnak ah a rat ca kha kan inn ah khan program titan ti kha Bawipa nih a ka tuahter mi min thiang thangṭhat si ko seh. Mah caah cun an a lamhtu le a teptu ca khan luatnak kha si lengmang le nate langtlang in a zohtu le lang in a cuantu caah cun zeihmanh a si lo ning khi a vun ka fianter. A tlai khomi ti thlarau len a khat cangmi cu an re in i laksak ko lai natin khakha si loin si ṭung loin a fiang lomi caah cun atu tan kan tuahmi pawl hna hi molh bia kha si. Nizan kan hawipa he kan kan ka hawi le he kan i chawn le pakhat nih a ka timi cu tutan cu Elijah le Baal Baalzali bak puai bak kha kan lawhter a ka ti phahnak kha zei ruang dah si ti ahcun kha te kha kha bia nih khan ka thling a ka zatter. Zei ruang zei ruang ti cu kha bia ka vun theih bak in ka nunnak a rami cu okay Elijah kha ka khan teinak a hmu na tiin kha hnu pin lei ah khan timi bak a ra cang. Kha te kha Bawipa nih ralrinnak a vun ka pek cang. Cucaah cun thla fak pin rak ka campiak u. Tutan in khin a ra dingmi ka ton dingmi khi ṭih a nungmi lawngte kha ka ton dingmi a si caah cu chungah khan kai kai ven khawhnak ding ca kha a biapi tuk a biapi tuk cang ti kha nan sinah vun phuan ka duh mu. Hi pin lei kha fak chinchin in ṭaihpuai luh kha a herhmi cu si. Zei ruang ti ahcun khan hnu pin lei i Baal prophet 400 le Elijah an i ton hnu pin lei ah kha Elijah kha depression hna nga an ti kha. Tlang hna a tli cu ti lungkua lak hna ai thup cu thattu tam Jezebel a ṭih ruangah kha a tliknak kha ka thinlung ah sermon kha a von ra thluahmah. Langhter ka duh cu hi pin lei kha Bawipa Bawipa thong ka kal Bawipa na ka kalpi lai keimah cu ka si lai lo ka thlarau thong in nangmah ralkap ṭhawnnak zong Zerubbabel sinah Thiang Thlarau nih Pathian nih bia chim bantuk tein ka thlarau thong in a si ko lai nangmah ṭhawnnak a si lai lo a ti bantuk te Bawipa Thiang Thlarau nih a ka kalpi ahcun a si kho ko lai ka kal kho ko lai a ka tuah Bawipa nih a ka tuah piak lai ama ṭhawnnak thawng ti tu kha kai bochanmi le ka zummi cu si le ka vei ah ka chim duhmi lei ka lut lai i cu siama khuate nih mah lio i a rak chimmi cu zeidah chim ti ahcun Ezekiel 37 ah khan a tlang in a zapi te ka vun rel ah kha cu a so cang le ti zeidah ka hika kan zo ti ahcun ti kha ti biakinn kutka in khan ti ti kha a luang ti cu ti a luangmi chung cun a tawinak ka vun char cang lai a luangmi kha ti dong kha ti thongkhat thongkhat ti Dong thongkhat kha a vun tah i ti ti cu a ka tanter i ti fengbio a phan ti. Dong thongkhat a tahter. Cun khuahnu kha a tahter ṭhan tikah khan khuk kha a phan ti. Cucu a vun tahter ṭhan tikah khan ti tai kha a phan ti. Cun dong thongkhat a vun tah ṭhan tikah khan cun ti ka tan kho ti lo ti. Zeidah hi ka thlarau biathli ai thup ti ahcun thongkhat thlarau ram kan kal tikah khan fengbeo tiang kan kal ahcun vawlei ah kan i cia rih khawh. Cun khuk tiang zong ah khin vawlei tampi nih a kan hnin rih. Cun tai kan vun si ah khan cu tai ah khan cu kanmah thazaang ṭhawnnak kha si kho ti lo. Kanmah thazaang ṭhawnnak kha si kho ti lo tikah khan ka hnuak cu vun ni lio si cang. Lio lawng ah khan varal a chuah si cang. Tai tiang ti hi kan tong kho ti lo cu mu lai lei si ahcun kan tai tiang ti cu tilio thiam lomi cu thihnak si. Midang nih kalpi lawng ah ka ti hna kan i hak le kan tai ah khan cun ti tha a ṭhawn cang caah khan ti hna kha kan i hak le thihnak kha phan. Sihmanhsehlaw kha ah khan kanmah thazaang i rin lo tein ti ti ṭhawnnak kan i rin i kan i lio si si ahcun thadam tein kha i lio bu te kha varal ah chuah si. Amin thiang thangṭhat ko seh. Ka langhter mi cu thlarau ram ah kan kal te step by step a rak um dih i cu step by step cu khamnak kan co tiang lawng hi a zat lo ning khi. Cun kham kan co zongah thlacam tiang lawng zong a hei zat lo rih lo ning khi nitin tein amah he pehtlai peng nun ṭhannak ah kan kal cuahmah a herh ning te khi fiang tein hmuh khawh si hi ka chungah khan. Khan hnu ah khan cun ti ti a thurmi kha ti a thiang te cu ti thiang ti thlum hna kha a chuak. Kan nun taktak te ka lo ka nu atu nanmah vialte Pathian thawng ah a thlum a mia Bawipa nih an ser cangmi hna nan si le ti nanmah nun chung a chuakmi bia khi keimah nih ka theih tiah khin ka ca khan a thlum al tuk. Midang khi cu hika kan zummi a lutmi hna le cu an hei kan nau le tampi cu tu cu an va lut kho ti lo i kha an lu lio hmang tampi an mah nih kha an ti ko. Cun saloin khi hi tu hi live ka thlah caan i Zoom in a rak zohmi hna kha khan nan nu le pawl nih tete ka u par te voi khat tete a khannak te kha ngaihthiam nun khi chikkhat te kha live ka thlami um le kan nau nu nih phung a rak ka chon cu. Aw Pathian lei ka rak hlan ah khin kha ka u nu nun bak an kha tampi dakaw nun ka vun pem cu a ti cu. Nan nun nih khin cuca cu ka langhter duhmi cu ti i zapi lo te kan chimmi bia khi ti midang ca nunnak a sining kha i hngal u si ti kha ka langhter duhmi si. Amin thiang thangṭhat si ko seh. Zei ruang ti ahcun kanmah cu Bawipa nih nifatin te zing tin te Bawipa hi an i pehtlai Thiang Thlarau bawm kan hal peng. Kan nun hi mi nih an ka ti ah nu par na mui kan in zoh an na piang pai tu an ka ti kei kha ka sa lo cu. Keimah nu par timi vawlei khi si ti lo kei cu atu cu Paul nih thlarau thiang thiang thlarau thawng in kei ka nun cu Khrih a si cang a timi Khrih nun tu kha dawk ai dawhmi cu si ko cu. Vawlei in kanmah nun taktak cu zeitin hmanh ai dawh kho lo. Ka hawipa ni Malaysia kan i tong le ani pastor si le a rat a a ka timi cu nu par ka ti ka zung a ra to hi zung a ra ka leng ka ti le ka zung khan a khan a ka leng le Pathian hi nang hi cu an dawt lawng kha ai kai rel lo ti a duh bak in an duh a ka ti cu a min thiang thang rak ko seh. Pathian nih a duh bak in an duh a ka ti. Nizan zong cu siama khua te cu thla ka cam piak le Jesuh nih a kuh bak in an kuh a ka ti. A min thiang thang rak ko seh. Jesuh nih a ka kuh hi kai thei bak. Zei ruang ti cun Bawipa Jesuh nih a ka kuh lo ahcun keimah nu cu zeihmanh ka si lo cu. Nihin hi ka kong ceitlak hi pakhat hmanh hi ka si lo. Bawipa Jesuh nih a ka kuh ca tu le a ka kalpi ca tu ah khin midang nih kong ceitlak dirhmun ah Bawipa nih a vun ka chiahmi si caah khan Bawipa tu a min tu hi lianngan chin lengmang ko seh. Amah tu hi sunparnak co chin lengmang ko seh. Cucaah cun atu hi sermon saupi ka tuah lai lai, saupi in ka kal lai tiah tampi kai tim natein thaizing ah ka pe ti la mu. Thlacam zong kha a vun hau saupi atu hi suimilam pakhat kan ṭhu cang i suimilam pakhat le minute 19 lei kha kan kal cang i langhter i a donghnak bia vun chiah ka duhmi cu kan nun hi ti Bawipa Thiang Thlarau bawmh kan hal lengmang le Bawipa nih miphun caah thlum altermi si a kan duh. Chungkhar in ka thawk lai, keimah pumpak in ka thawk lai. Pumpak nangmah na nun le na nun kha, nangmah na nunnak kha thlum alter, nangmah le nangmah kha aw zeidah ka si timi hi Bawipa nih i check peng kha kan nun kha Bawipa nih a kan duh. Cu in cu kan fanu le kan fapa hna caah thlum almi siter kha Bawipa nih a kan duh. Kan vale caah, kan tu le ca hna ah holh dawh a hmang khomi, bia kan chim tikah a thlummi, a almi lawngte Bawipa ka pi he kan i chawn ahcun ka ka pi nih hin A ka timi cu Bawipa sin ka halmi cu ka tu le ka fale ca a thlummi a almi si ding hi Bawipa ka hal pang ti hi ka pi 90 le kum a si cangmi nih hin a ka ti tawn cu a min thiang thang hras ko seh. Cu tluk ka pi nun ai duh cu dah ka ti. A thlummi almi siter cu a thlummi almi cu a thlummi cu hopaoh nih kan duh cang. A almi cu cite lo in hohmanh rawl kan ei kho lo cu ti. Kha tikah kha Bawipa nih fiannak a vun ka pek. Cucaah cu kan miphun ca zongah pawngkam ca zongah atu khin Bawipa nih a ka umtermi aho paoh nih Mary na hi agenda na chuah le na agenda thi zong nai panh kho an ka ti le keimah ka si ti lo cu te. Keimah cu a thin hung thiam ve mi ka si ko na tin agenda i ka duhmi a tlin lo i kai panh khawh lo nak cu aw Bawipa hna tla lo ti ka ti. Bawipa an hatlak lomi si caah si ko. Keimah taksa sinak ka ruahmi zong a si kho. Cucu bawi ka hawile nih an cohlan lo zeidah pawi i keimah cu ka sungnak um ṭung lo. Kha kha in khawhnak kha khat ti kha ruah khawhnak kha thiangthlo nih a vun ka pekmi si e keimah ka si lo e ti kha ka chim ṭheomi kha si. Cucaah cu meeting kan ṭhut tik zongah siseh, hawi he kan um tik zongah siseh, hawi nih an duh lomi keimah ka chuahpimi kha a nun lo zongah khan aw Bawipa nih lungsau deuh seh thlacam deuh seh ka ti. Hi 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 ka duh komi Bawipa a hna tlak ni khat a caan a tling te lai. Bawipa nih hin a tuah te ko lai timi ram lei ah khan zeitindah kan chuah khawh lai ti ahcun thlarau in kan i lio tik lawngah khan mi nunnak kha kan hmuh khawh, mi sinak kha kan hmuh khawh. Atu tan boruak te pawl zong taktak ti ko lo cu pa ngam ding hmun khi si lo cu. Vawlei lei sinak zeihmanh khi ṭaihpuai kha a um bak ti ka theih zahan a tak bak in ka ton colh cu. Ka kalpi mi minung hmang bak in khan zahan ah ka ton colh. Aw, hi hi zeitindah defend ka tuah lai, ka kalpi lai, zeitindah amah hi kai rem khawh lai timi khi step kha ka ngei ṭhan. Kha kha tei khawhnak lam kha Bawipa nih a vun ka hruai lila. A min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cu thlarau ram ah kar kan hlan ti hin kan u le hna, kan u, kan nau, kan nu le kan pa a taktak ti ko lo cu naihniam pi mi nih dakaw ka upar te nih na hmur pan dip dip te na thlacam tam la ka ti timi khi a kan do hmasa cem tu kanmah hi ai neihmi pumkhat khi do an rak si cu. Kei zong ka kan pa nih hin chan tampi cu vai bawipa aw ka thei na timi hi ka zum tawn lo e a caan ha cu ka thin hung e a tam tuk a ka ti program he a tam tuk le ti a rong cu va le ni cu umpi pang anmah he nai pang anmah he chawn pang an du cu kanmah kha midang ca bawipa nih nun kha hmanter ve a kan duh tikah cu an ni cu kha kha an va tei kho ti lo cu. Program kan ei din ma si kan din ding ma si ti a ti lengmang a aw ei din le din ding cu si fam lo cu ti le ei din le din ding bawipa nih pei a kan pek cu tikhi ka kha amah he khem ṭaih puai kha bo thiangthlo kha a vun ka tuahter. Amah he nemnak ta hna mu in khawhnak ta hna kha bawipa nih a vun ka pek cu. Cucaah cun hi zeidah thazaang pek kan duh hna ti cu hi thlarau khampi ai telmi vialte hi thlarau khampi pin lei ah khan do tampi nun kha kan va ṭhan dingmi kha tampi um, nun kan cawn dingmi kha tampi um. Nam pa ai lawmmi tutan hallelujah a au khawhmi zat kha za rih lo khanak tam deuh pi a au khawhnak ding ca kha rian na ngei, kalpi rian na ngei. A herh ahcun kan tlawng te hna lai nan chung kha ruah bak ah khan mu. A ruang cu fale cu hrin cangmi cu cawm ke hau tikah khan a herh ahcun tlon hna kan tlawng te hna lai ri su te u law thlacam mi hna kha avai kan hnulei kha siah avai ni kan kan hawinu pakhat nih kan va tlawng thawn thawng kha anmah vialte zong kha Bawipa nih tampi bia a ruah hna le Bawipa nih ṭhawnnak a pek hna hi te bantuk pawl kha taktak cu keimah ka timi cu keimah cu keimah ca lawng le Khrihfabu pakhat ca lawng hi cu ka pam tuk ka ti. Ka kha thlarau hna an ngei kho lo ahcun an pemh la lo. Ka pam tuk ka ti duhnak kha zeidang kha si lo. Khrihfabu cu ka chim len zongah khan ka bia kha a man hlei lo cu aw. A chim tam tete khan tam an ti an ka huat lehlam lai cu. Cu hnak ca cu midang kha cu midang ka va ṭhemmi hna kha cu an cohlan khawh deuh cu. Midang ki chungkhar khar nih cu i cohlan har ngai hmanhsehlaw lenglei minung nih cu kan chimmi khi an rak pem khawh an rak tlaih khawh le anmah pakhat bia thawng in le an sinah kan va kal i tete kan khan thawng in nunnak an ngei ve i an i lum ve i an nun a ṭhan ding a si si ahcun khakha a hlawk deuh vingmi khi a si cu ti. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Cucaah atu a ra dingmi zunthla hin thlarau khawmpi kan tuah ko lai. Ruah ai tel lomi um ko lai. Dawtku pa cu rak chim lo. Hi vaya chim prayer ministry. hri ho nak in khan Indiana thlarau khampi hna um ṭhan te lai le ka khan ti kha kan chimh ṭhan hna lai nan ra ṭhan lai. Kan kal cang hnu ahcun ka atu tan lawng in cun ti cuk tu kha ka khan nan umnak nih khan kha bantuk design kha um lai lo caah khan nan i phum ṭhan ko lai cu. A hnu ah khan cu vawlei hi kan i kom tikah amah bantuk kha chih kan si colh lengmang ko cu. So hman khi a ngu tawn lo. Sihmanhsehlaw kha chung kanmah te nun kan ṭhan khawh nak ding cu chungkhar bang kan thawk hau. Kei ka fale Bawipa sunparnak ca tu siselaw inn te bang thlacam hi ka cawnpi hna le ka fapa nih ka nu Pathian hi na duh tuk ti tiah ka ti phahnak tiang khi khi a va phan cu. A ruang cu Bawipa kan i pehtlai peng te ah kha an mit ah khan aw Bawipa ka duh tuk nang zong duh ve mi te aw aw ka duh ko a ka ti kha bantuk tiang kha kan fale nih nitin te kan nun in kan fale nih hmuh pengmi nun in khan kan ṭhanpi hna khi hau. Ka fale hna khi Sunday school an cawnmi a dik thiang in ka chim kho. Zei ruang te cu inn ah ka te cu ka cawnter hna. Bible ka relter hna, ka relter hna, kha kha sermon ka tuahter hna le kha kha tikah khan ka fahniang le pahnih cu cu hlan cu thlarong ka khat ri lo caah kha a cunglei cu ka tlolh ka tampi ka tlolh ve ko hna na te a hniang lei pahnih hi cu tlolh nga ti lo ka ti la amah tu kha fair fighting khan ka hruai ve hna te ah khan sermon khi an i tuah khawh cu fiang tein khan Bible khi ka hal hna tutan zeidah nan cawn ka ti ai an a fiang te kha zapi te khan voi kha an chim cangmi kha an tuah khawh cang. Cun nun cu tu kan chungkhar cio kanmah vialte zong nih kan kalpi bing dingmi le tu le fa sin zong kan tuah peng dingmi a si ko. Cu Bawipa he kan i ton hlan chung cu vawlei ah hi rian kan ngei cio. Cu kan rian cu kan tlin khawhnak ding ah cu Thiang Thlarau he kalṭi peng, Thiang Thlarau bawm hal peng, Thlarau ah i lio peng, mah thazaang kal kha si ti loin Thlarau nih a kan kalpimi ṭhawnnak tu kal nun tu nih khan zeizong vialte ral kha tei ko timi kha tu zing ah tete ka khan khawhmi siseh, nan dihlak ca Bawipa nih kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah piak ko seh. Amen. Amen.